Hais nas. Hnub plaub na. Xya tsom, xya tsom tsib. Lawv tes qub kab nyeb pom has. Peb tso peb mus. Tso mas. Nyob zoo nawb, yog peb los tias peb noj su nawb, cov phooj ywg, saib peb noj su nawb, Hmoob tau siab ces txom nyem tsis muaj zog dab tsi ces noj qhov taub thiab qhov nqaij me xwb, peb txhawb plab tib si txog qhov uas peb txom nyem ces noj me zaub nawb, pab lawv phooj ywg, txawm yuav tib si zaub li no taub nawb, ces pom npaj xav txawm thiab tso peb thaij saib, peb los kuj txom nyem tej no nawb, yog peb los noj ces saib no tag, tsis tag peb yuav mus qab cov liab dua nawb. Rau qhov ua kiv los kuj deb deb, tab laj deb deb tsis muaj zaub tsis muaj nyiaj muaj tes los no nqaij taub xwb, dab tsi pub rau peb thiab.